alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor dejja Ruáingga báiyain ókkol? Alhamdulillah, onorár duar borkóte añí bála raikké, Allah ye añáre bála así. Te hás gorí hoó zadde báiyain, onorá beggún, beggúnore añár torfóttu salam. Toi añí ki hoitó saidde bóli hoitó gile, Ruáingga fuaindór bútore noujuwan báiyain ókkol zeddúr niki asón, onorá beggúnore añár fokkóttu házar házar salam ar dua. Te onorá ziín niki montó hoek dinor bútore goijjón de asé, meérbani gorí ham ínottú firi aizale behétor óibo. Begairottú ham ín ze añára gorír, e ham ínottú añára firi aile behétor óibo. Hás gorí 2017-or mazé añára dec báñgiyóre Bangladecót aigiyói. Te Bangladecór mazé añáráre Allah dile bicí cúndor sáhara diyé. Terfalor sáni inor mazé táki tákiyóre, mane sáaijjo háiyore, ar zonor modot háiyore ze añára eçé kempor mazé nizor maa boinaindóre zulum gorír. Ó begairot ókkol, tuáñra báfi soó na, Ruáingga noujuwan ókkol beggún. Hodún Arkanor mazé zaiyóre, nizor bou fuain félai, nizor górbari félaiyóre, keéngoríyóre mehénnot gorédde Arkan loibolla bóli, zeén niki Abu Ammar Jununor fúañti ze fuain niki duñrer. Te onorá hodún eçé kempor mazé duñri duñriyóre ze ham ín niki gorór, nizor maa boinaindóre zulum gorór, ar fuain neiliyóre zulum gorór, Islami mahazor fuain neiliyóre zulum gorór. Te hás gorí iín ódde beggún Ruáingga. Añára beggún Ruáingga noujuwan ókkol ekkiní gorí 5 minit ek dinor mazé demak diyóre añára báfi saiyí né. Añára zaré zulum gorír, íba añár maa óit fare, íba añár maa noóile arek zonor maa óit fare, zar maa íba yó Ruáingga, añí yó Ruáingga. Añáráttu yián báfa foribó de báiyain. Gairot ana foribó nizor nize. Iín Mog bagi ókkole ziín gorér. Ottinor fuaindiyóre zour ábdara hoó de onorá no fúnon niki? Ottinor fuaindiyóre zour ábdara de añáráre ere. Tiañ 5,000, 10,000 diyé de yián boro hotá noó báiyain. Nizor gairot hoó de yián bicí dhoóñr zinis, nizottún ahol táka foribó. Añára beggúne bát hái no, bát hái de bátor ahollán beggúnottú táka foribó. Hás gorí hoitó saidde ki bóli hoilé, mui eggúa cóñço manúic hísabe onoráre ekkán rikuwes gorómor de, meérbani gorí ze ham ínot añára geílam, no buzíyore gile giyé, buzíyore gile giyé, ze RSO, íte cem añár fúañti zaiyóre Singkathottu soil sorar. Ze ARSA-r mazé sáat diyé de asé, íte yó Singkathottu zaiyóre añár fúañti soil sorar. Tóile beggúne háidde Arkan, Arkanor fuain, beggúne háidde modot, faror ractóror modot. Añáráre ze manúic gúne niki bái modot gorér, ítara yó añárar dhoilla matá ola manúic. Añárar dhoilla hodún manúic, añára yó sailé añárar deccán zodi cánti gorí faittám, añára yó oinno ekkán decóre, oinno hodún ractórore añára sáaijjo modot ókkol gorí faittám. Añárar dhoilla juan ókkole báfiyóre, añárar etór ekkán fura 12-13 lak foijjonto Ruáingga, 33cán foijjonto kemp Koksé Bazar elakar mazé Teknaf giyé dóriyoré, ede Ruáingga kemp inore báiyain, ítara nizor thelethore hóros goríyoré, e ziníccán dola goríyoré, añáráre sáaijjo modot gorédde. Te hás gorí añáráre kiyé fai RSO gorá, añáráre kiyé fai mahaz gorá, añáráre kiyé fai nobi sinno guruf gorá. Beggúne báiyain thiañr uzu sailé noóibo. Añárar maa boinaindór uzu hone sar? Añárar toóñca hozone sar aziya? Mog bagi añáráre zuddó gorí dec loi dibó, militeri añáráre zuddó gorí dec loi dibó. Tete horó báiyain zeto fagibó fagók, tete horó honodin miçá nái, tete horó miçá dé lage dé háicale kintu horó. Te hotá buzíte saidde honnán no dekíle last hotá óilde ki, hás gorí Folostinor mazé zuddó gorí aró dec sádin gorér. Mori zargói de yían honikka no sar. Mora foribó, dec ekkán azad óite gile sairgúa maincór rokto lage. Sair kisimor manúicor rokto sára honodin dec sádin no óibo. Incállah, añí ekkán ekcen dir. Añí eggúa bicí sóñço manúicor bútore, añí eggúa Ruáingga fua hísabe, añí ziyán buzír yían añí cíyar gorídde. Añí ekkán eén ekcen di zar, ze ekcen niki onorá eén yían matát rakíba de, onorá zeto kisimor zeto kissú goríba, goríba, goró. Lekin ek din ek din Arkan dec yían ek din olla óileyo sádin óibo. Añí zai no faillé ki óibo? Añár bacca zaibo, otóba añár sóñço bái zaibo, otóba añár fuain zaibo. Añár fuain zai no faillé añár natiyain zaibo. Hámaka dec yían sádin óibo, óibo. Karon kiyólla hoité gile bicí masum bacca ókkolor rokto foijjé Arkan decor mazé. Bicí mumin ókkolor rokto foijjé Arkan decor mazé. Bicí murubbi surubbi ókkolor rokto foijjé Arkan decor mazé. Maiyafuaindór rokto foijjé Arkan decor mazé. Yíanolla hoité saidde, Arkan dec hoóde yián ek dinolla loi cádin óibo, onorá yián mone no goijjón. Añára eçé ARSA party goijjóm, añára eçé ARSA party goijjóm, añára eçé cóntorasi party goijjóm. Lekin dec arekkán, arekkán dec yián honódin cádin no óibo, azadi no óibo. Búl ódde matát no aníba. Aññí ekcen didde, aññí hoóidde, aññí eggúa sóñço manúic, onorá añáre din no din hoibán. Hás gorí hotá óilde ki, Arkan dec yián ek gónta loi loiyó cádin óibo de yián aññí ekcen didde. Ar hotá óilde ki, oinno aró bout decót mazé fotome Bangladec cádin óiye de hondilla gorí en hoóide gile, armir zibá niki mejor asé, mejor loiyóre, Cék Mujibur Rohmanor loiyóre mocuwara goijjé. Mocuwara hoóde yián ekká ziníc, nizor baf loi nizor fua loi zodi mocuwara táke de hoóide gile, ítarar mazé ekkiyó hamani no tákileyó, ítarar gór yián kúb cúndoijja bafe sole. Matá ekzonor gólai has no de tollai, dunúare ki goríyore, mocuwara goríyore, dunúzone miting goríyore solailé, bafe 20 thiañ hamailé, fuaye 30 thiañ hamailé, 50 thiañ loiyóre femili soli zargói. Yahá tok ke,